こに書いてあるの1から10人。何両目か分かる？あ、ほら見て。8両目。はいはい。5番、6番。新だって言って。고객 여러분 안녕하십니까? 우리 열차는 서울역까지 가는 고속 열차입니다. 저희 승무원은 고객께서 편안히 여행할 수 있도록 정성을 다하겠습니다. Welcome aboard the KTX bound for Seoul. We will do our best to make your journey as comfortable as possible. 各位旅客，大家好，本次列车是开往서울站的高速列车，我们将竭诚为您服务。祝您一路平安，旅途愉快。ご乗車ありがとうございます。この列車はソウル行きの高速鉄道です。私たち乗務員はお客様に便利で快適なご旅行を提供するために努めております。48分。팀장님.
Ladies and gentlemen, we'll be dimming our cabin light for 10 マー君手振ってやって。